Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi Aken Msonda ayo ndithu ndi second deputy public secretary wa chipani cha Malawi Congress MCP komanso ndi mmodzi mwa akuluakulu pa nkhani za ndale dziko mzinanga ndi Johannes Mumba Msonda tiwale program yathu ya TV Exclusive. Ndathokoza JM. Ya muna choyamba ndine kuti happy new year. Same to you komanso onse amene akutionera new year yatsopano. Ya Malawi Congress Party convention yadutsa kenako NGC komanso president tidava kuyankhula kuti no munakhala kusankha ena maudindo ena apereka mphamvu ku NGC komanso munangata president atakusankhani ngati second deputy wa public secretary wa chipani cha MCP. Munachandira bwanji Msonda? Poyamba ndinathokoza kumwamba chifukwa sinimayembekezera podziwa kuti chipani chilichonse muno Malawi amakhala ndi nthawi imene munthu angakusankhire pa mpando waukulu. Zipani zonse muno Malawi kumene tinali kuja posachula zina kuti ukhale NGC member umene kuti ukhale member wa chipani for 3 years. Kuli zipani zina kuti ukhale member wankulu wa chipani ndi 5 years. Ine nthawi imene jayo Jones nkuti ntangolowa kumene chipani nitakhala 7 months. So zokuti angandiganizire kumwamba kudzera mwa president komanso atsogoleri a Malawi Congress Party ndikuchiona kuti nchisomo. Ndi chisomo chachikulu kwambiri chifukwa kuti chipani cha Malawi Congress Party chipani chachikulu. It's the largest political party in Malawi at the moment. Tili anthu ambiri ndi kumafika kuti muli anthu ambiri. Iye tili ambiri kwa basi ndi chipani chachikulu kwambiri. Ndiye kumafika pokuti kumwamba kukukumbukira kuzera mwa president athu His Excellency Reverend Dr. Arthur Makatha Chakwera namika kumwamba komanso namika utsogoleri kuti mina chilipo chimene anaona kunditha kuthandiza. Ndiye mwachidule sinimachiyembekezera. It was a surprise and a shock. Ya muno ndi mmodzi mwa anthu andale koma apakanthawi ndi tikamamaza kukhuza ndale kumalawi kunoko ndikuti inu muli mmodzi mwa anthu amene umaka akuluakulu. Ndimaona ngati udindo umene uja kapena mpando umene uja kwa ino ngochepa. Ambiri akutero koma kwa ine sunachepe. Usunachepe? Chifukwa ukamalowa chipani usamalowa kuti ufuna udindo. Uzilowa kuti ukatumikira Malawi komanso ukatumikira kutsogolera wa chipani. Kule kuti amene akuti udindo ngochepa mwina kuona kumene ndachokera komanso ndi nthawi imene ndakhala mu ndale mmene mwanenera yayitakhapo from 1997 ukhala frontline active politics sizocheza. Komanso mwachisomo takhala maulamuliro onse kuyambira UDF Malemu Bingu Mzima Use Mutendere Amai Joyce Banda Professor Arthur Peter Mutharika lero tenda president athu His Excellency Reverend Dr. Arthur Makatha Chakwera ndokuti yasanamizani sikuti mukweza kamba mtengo. Ndine onkulu ya ena kunena angasina kunena kuti mpando ukuchepa inu mukuona bwanji Msonda suna chepe ndimafuna kuti muyankhule muona mtima suna chepe ndipo sinimembekezera chimene mweneka kudziwa nchonena kuti strategy ya chipani timagwira ntchito limodzi nonse simungakhale otsogolera kuyambira president ndi NEC member chifukwa pali ena ndi NEC members pamene ineyo ndine second deputy public secretary ndiye mwine chifukwa cholemba momwe maudindo aja azalemba moyala amalemba mozondoka ndi ena chifukwa amalembedwa mozondoka amaganiza kuti amene ali pansi ndi osafunikira koma nakhala kwalemba moyala mudakadziwa kuti tonse ndi fofanana. Kuti nambasiti kuona kuti pali public secretary zabwera first deputy inu second mona ngati akutani kwambiri. Andiganizira simukumveka. No mmene ndanenera Jones kuti sinimachiyembekezera olo inuyo kumpingo kwanu sizoti mapemphera kuti mwakangolowa kumene lero mpingo mwangocha 6 months kukusankhani kula mpingo kapena mtumiki mchisomo chifukwa makhala kuti amene timuone kaye. So umene usuwa utali ndiye nkuteka kuti afuna akuoneni kaye so ndikunena kumpingo nawo nkhani kwangobwera tingoganizira pamene kuchipani amayang'ana kumene wachokera amayang'ana experience amayang'ana contribution imene wapanga. Munanena mawu ena kuti simukumveka mawu amene ndi amene ndikuvutika nawo kwambiri
kuti MCP ndi chipani cha dongosolo sumangozamba tuka ndikuyankhula ngati mene tinalili ku Egypt kucha kwa Farao ya kuti wina aliyense Egypt ndikutansono kuchana kuti pipi kucha ku Egypt kuja kwa Farao kuti aliyense mutathamanga nthawi yonse ija pano pakunena kuti ku Egypt olontamene jatu are you ndikona being fair very fair au challenge mene sotana nchosera mechi futi masusana kuti chipani chimetizindira dongosolo koma ndi anthu amene mathamanga so kwambiri nthawi imene koma ngosamva asawa asanapite ngosamva now kunena kuti Egypt I think you are being ku unfair Egypt timanena kuti ku Egypt kumalo kumene kumakhala ulamuliro wankhanza wokuti msunganeniza kukhosi kwako ndikumene kucha ndifukwa chake muone kuti aliyesa manguti lero akangozuka kuyankhula kunabe dongosolo kuli kodi neneri wachipani ndikuti ino simanzione wachipani ayiso kunalibe ansonda imvani kwa ine kunalibe simamudziwa nthawi imene kunalibe neneri wachipani chifukwa amene analipo neneri wachipani ananchosa Dausi ndi kunalibe neneri wachipani nkona aliyesa mangozuka ine ndizuke ngati neneri Big Joe azuke ngati anamalomba azuke pamene uku tukubwera tupa kuti simukumveka uku ndi chipani cha dongosolo ine ndi wachitatu moti kuyankhula kumene mwabwera ino ndachita kwauza akuluakulu kuti akundifuna interview ya TV Dr. Jessica Bwira amene ndi anduna congratulations ambuya dalisa andipasa ndaliso kuti go ahead Mr. Kondi Nsungama amene ali bwana wanga immediate boss wandiuza go ahead sina kakulolani nkone makuuza ndi pacha kuti dikirani fatimendera dongosolo uku ndi chipani kwa dongosolo ndio kama MCP kuli dongosolo kumeje ndi chipani cha dongosolo nkona chipani chichi chilipo mpaka na pano andichabwerera so boma chitakhala kunja kwa boma za 26 yamuna mungamve bwanji nena kuti atakusankhani ngati mnene wa ipanja MCP how can you fail palibe munthu amene safuna zabwino moyo wache wina sakunamize olumta mfusa buluzi akuzani mafuna takula ngati mona so aliyense naga cholengedwa umafuna utakhala pabwino kuposa pene ulipa koma uzizivomereza kuti zinthu zimendera nyengo kumwamba ndi kumene kumaika dongosolo yes so nomwe ndanenera kuti kukhala second deputy public secretary chipani cholamula chipani chachikulu Jones sizochezatu mwina ni mlombala imene maudindo machepesa koma mwe kwanza athu amene amaziwa democracy I'm not a small politician second deputy public secretary mwe ina obwesa panidi bodyguard wafuti pambalipo muna mungofuna bodyguard iya ndayenda ine muna mufuna ndi muno Malawi regional chairman mamuna ngati onyozeka kapena secretary general mamuna ngati onyozeka mwe kwanza athu otukuka yes maudindo amene timakhala muzipani makamaka chipani cholamula sizocheza koma mukupindula ngati second deputy public secretary mukupindula pindula ku chipani akapasa udindo ndikukugwiritsa ntchito tili ndi amene akutitsogolera mai Dr. Jessica Bwira yes a very democratic and free mind person woman sachita kanthu asanapange kunzati ku director triple atatu zili zonse zimene muona akabwira chakuyankhula amachita kunzati makosa anapalitsa kuti alisa mapereka maganizo ache and she goes and speaks ifeo alisa ngangozuka minde kuuzana so mkaona apa police secretary akuyankhula zijende kuti akuyankhula malo mwa to safe directorate akuyankhula malo mwa chipani she consults widely ndibwereze ndipo ndi mmodzi amene she is well organized amachita consultant zake amadziwa kuti we also have a say in the party mene mwanenera munena kuti inu mwayenda chipani na chilichonse panopa muli Malawi Congress Party MCP experienced politician wakhaulendo utani asonda muzipani zonsezi ndi ulendo umene ninganene kuti kwa ineyo it's an experience chimene so ndimanena nthawi zambiri mina inunso nakuuzani ine sindimalowa chipani sindalowepo chipani ineyo simulowa chipani sindimalowa chipani amachondipeza achipani ine sinalowepo chipani kani guguleni sinalowepo ine ulendo ndikalowa chipani amachita kundipeza ansonda tithandizeni ine sinalowepo chipani ndikuguleni amene akundiziwa akuthandizeni amachita kundipeza kaya kulakulu amataka khala amauzana amachita kundipeza ansonda bwanji mungagwira nafe ntchito ndi madikana kai ndipemphe kumwamba ndifuse kumwamba ndi ma spiritual fathers zanga ndi banja langa ndi ndanzanga biti macheza nawo ndi mauza kuti awa akundathandize mkuti bwanji ndamene chakayankha nane ndikapemphera ndimapita ndibwereze Johannes apa mukhazikeko chifukwa ine latola nkhani ino mningaiwale ine latola nkhani maganizo kuti fa ndali 54 populuma kwambiri
nditi machoka chipani chukalowa ichi pamene inuyo muzafera komwe kuti even basa Johannes ine moyo wanu wose muzafera komwe kubasa kuti even simuzachoka ukayamba kwina ndikayamba kapena yanu koma ife tikasintha mati ndajera nde ndikuuze sinimalowa chipani amachita kundipempha ukuso ndili kuti muzathandize ndizathandize mafana fusunena kuti chifukwa chani olozipani zingofika kuti muzithandize atawakale mboma sina kulembuka chipani chotsusa boma kumati mukathandize mukalowe mboma koma nawo chipani choti chalowa mboma kenaka kuti akupezana akakuthandizeni afuna thandizo lanja Nsonda. We have to be frank here. No, I think mwina mangoyamba kumene nchita watu wankani ndamba kumene chifukwa mkutandi gugula nalowa pipi ili kunja kwa boma pipi sinalowa ini boma pipi anandipempha mai Joyce Banda ili kunja kwa boma mwachisomo 3 months ntangulowa pipi napeza kuti ili mboma ndeni suni malowa kuti ndili mboma ndipo simalabadiraso kuti ndifuna kuboma ukadya ndili nzanga inasogo ina ndi maja zanga ndi zanga zochita sikuti dere ndikadzuka ndi maja ndale far from it in fact mwina utionera adziwepo ndikamazuka zandale mwina pa list yaine mwina zibakhala number 6 kapena 7 ndi list zochita pandale ndene namagazo kuti basa Nsonda akangozuka basa zandale basa amafuna kudya kuboma ko kuna makamakazi zokuza PP I remember kuti ibere PP for if a professor Arthur Peter Mutharika I mean Bingu sorry Bingu wa Mutharika yes. Namukamati opposition nthawi yake iti ndo tunalowa tu PP tu ili kunja kwa boma nalowa pa 16 January 2012 siri zo Bingu na mwali aliti chifukwa sizi maveka kuno bwino mpaka nakaya mwina makeno ina America 6 April kaina that's why mafusana kuti because I don't mbange misida Malawi I don't mbange misida Malawi for one ungamna kuti mnalowa paja nalowa ineyo January date pa 15 no 16 no pa 16 January 2012 Bingu amamwalira April kandi 6 kandi 7 kandi 8 mukuziwa ndino yes April mpamene bibi makapizika ndi mboma ndisine malo chipani 40 chimboma hayi ndithu afuse namene akundiziwa amandipempha anthu amene amandipemphayo nkuti mai Joyce Banda jali pa mavuto opsa kuti DPP kuja akuazunza anthu sakwakasala a DPP ndiye mwina amafuna anthu oti awathandize mukumbuka kuti akupezani noyo atachitaso kutuma anthu ndikundipeza ali ya vice president kumudi anatuma Mr. Nankhuni iyani alipo sana mwalire mukamfusi yes anatuma Ambaraka alipo kuti kaita nena Nsonda tinapezana kumudi achimwene ndifuna mundithandize ntchito bwanji anthu andizunza kwa basi onse azibambo andokira ndiye ndifuna mundithandize ntchito nauza ndikapemphera kayi ntabwera nokuti andikuthandizani January April Bingu wamwalira moti kuti ndive kuti Bingu wamwalira in fact mwina nthawi limene nita ku icha kuchepekereni fantalowa January February APP anali ndi msonkhano kuntaja oyamba ine kuti msonkhano ndikayankhule kuntaja ndipo msonkhano nawo za anthu kuti mai wendabwera kuzathandiza chifukwa chokuti anthu mukazunza koma chimene andiuza ambuye nchoti mai akhala president tisana kaponye zisankho anakuuzani mulungu zimenezo nauza anthu asonkhano mwafusa mai Joyce Banda mulungu anakuuzani anandiuza kuti mai akhala president koma sana ndiuza kuti how then nauza anthu asonkhano kuntaja ndabwera kuzajoina mai achifota anthu akuazunza koma ndikuze na anthu ine ambuye ndiuza kuti mai akhala president koma how sindikudziwa atamwalira Bingu foni ananimbira newe yamba Joyce Banda anangoti achimwene bwerani kuno bwanji tathamangani mtapita anandifusa kuti achimwene mulungu dama kuyankhula ndati bwanji ati Bingu amwalira ino zoti Bingu amwalira nafa kwa Joyce Banda kuti iya mulungu tsakhala bwanji ati Bingu amwalira ndipo anthu akukangana kuti ndisakhale president ndiye inopempherani mwafusi Joyce Banda kunala Malani Ntonga Amani Ntonga alipo kunala iye Nankhuni alipo pempherana achimwene anthu akulimbana kuti ndisakhale president naliswa pemphero yambuye kufuna kwanu kuchitike yapatipitike ku break Nsonda tibweso tino nthawi yakuchepera tipite ku break kumbuka ndi program ya TV Rescue program ndikucheza ndi Akeni Nsonda yo anditu ndi mmodzi mwa akulu pa ndale komanso panopa ndi second deputy president public secretary
wa chipani cha Malawi Congress. Exclusive program ndi kucheza ndi Akeni Msonda, second deputy secretary wa chipani cha Malawi Congress, komanso iwo ndithu ndi mmodzi mwa anthu akuluakulu pa nkhani za ndale mdziko mwathu muno. Nawo mwaona kuti zitachitika ngozi yatigwera imfa ya Professor Bingu wa Mutharika. Mnena kuti mulungu anakuyankhulani kuti my Joyce Banda ka president koma you did know how. February Anangokuzani. Zoti muchoka mu 2014 PP Mboma. Anakuyankhulani chauta. Were you surprised ambirira? No, I wasn't surprised. Ninazotichoka. Ninauza sotichoka. Munadziwa? What happened? Chocho zochitika. You know, towards my elections, panabwera nkhani ya Cashgate. That Cashgate issue came to kupita kuma elections. Now, ambiri anaitenga Cashgate chakuti nga Joyce Banda. And the mistake that we made, or she made, was amene anali nawo. Amene tinalowa nawo Mboma, atamwalira Bingu. Anamba kusagwirizana nawo. Powerful people. Like achina Leti Kasambala, Mzimu use mutendere. Achina Khumbo Kachali. It was a very difficult period. Yokuti anthu kuti ali akuchinga ngati sanamira ndiye mukupita ku nkhondo. Now it's like you're taking off your generals. Now kuti chisango chiti win. Fanthu they ganged up now. Munauza akudziwa so pali zina tuzimiti mankhoni ma president sitimane naye. Koma futhi anthu amagaza ndine kape. Munauza Dr. Joyce Banda kapena akudziwa nauza Dr. Joyce. Munauza iwo. Kuti siti win. Say mutauza. No? What? Ananauliyani mutauza. Yo anongoti timsire mu. Anongoti timsire mu. Nauza kunochi songo chiti win. From a generals ambiri amene tinali nawo otana kati kutithandiza nkhondo ichi. Yes. Anatachoka. Mwanenaso unena kuti iniyo kuti mupite ku chipani simalo wa chipani. Simalo chipani. Koma kuti amakuita nani? Including MC banakuita nani? Osaliso pang'ononso. Ndani amene? Inu kulalibe kapena? Inatu anakandilandira ku State Lodge ku Mzuzu. Zimene tinangoona ife kuti akulandirani. Iya, inu munaona zizana zazing'ono. Kumene kuja kunali delegation ya mafumu 22 ochokera ku Muzi. Kusukira ndi Paramount chikula Mayembe. Kuzandira Nsonda. 22 tu mafumu. Abusa akwathu kuchipeta. Mafumu onse 22 amulumpi. Mina mandira naye naye pochoka kuno. Anangoti afuma akuitana afuna kuti mupite ku Muzi. Then magazeta kundita na mafumu kuti tikaonane ku Muzi. Ndabula mu Mzuzu. Nabezo kuti mafumu Afrika onse 22 bwanji akutuka kusiya kwa president. Kuli chani? Akutai yotoka kusiya kwa president. Ufune usafune. Uine kwa kugenshinda president. Ndesa nali ma MCP kuma mafumu. Mafumu. Osata MCP. Anali mafumu. Sinu zoti mafumu. Ada inu mafumu angachita arrange kupita ku State House. Ndo kaba program yokuti 10 koloko president alandira munthu. Osaziwa wachipani. Zimateka. Because you want to be clear, kudena kuti anali mafumu kapena akuchipani. Ineyo I take it kuti anali mafumu nda kuchipani. You cannot go to State House wopanda kuziwa ku State House kuti kubera munthu. Sizingateke. So anakuita nani wose mafumu nda kuchipani. Ineyo I take it that way. Koma amene anatengera ni mafumu. So ngati pana arrangement yokuti mafumu tikalandire munthu ku chipani ku State House. I believe kuti there was a committee that worked over it. Abwana kwa state president somangolo lero and program ku State House yoyo mukuiziwa Johannes simapanga 24 hours imakhala 1 week ahead. So I was taken to the state president ku Japan ndi mafumu 22 mwamwayi ndikuuze. Yes. Inera I'm a very prayerful person and amagazo basi ndikangokhala ambira mandizoenenga topemphera kwambiri ni makondo omene pa status panga. I'm a born again Christian and evangelist and a politician. Zaine Johannes ndamala mini mkundo na simba panga mabupulu. Nkuti atandichosa ku DBB. Chochosedwa chake niso muchiziwa chifukwa cha nthawi tisapite. Ya kumene tisapite na kwa nthawi nake ndino. Ndekuti nali munthu amene nalibe chipani. Yes. Koma within that period timafuna kuyamba chipani ndana nkuma. Within that period timafuna kuyamba chipani ndana nkuma. Ya muna kumeneko chifukwa cha nthawi pepani. Mafuna muli ndi bungo na think tank. Pambiri you promote good governance. Exactly. Ndikhoza. Mkwambiri so. Komanso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku MCP panopa because you have a opposition muli ndi udindo ku chipaniko. Exactly. Pompato na president usa cabinet kapena kupanga reshapo cabinet ndithu nduna zokwana 31. Yes. Mazona baya nduna zimene. Choyambira chimene mwene kwakuziwa Johannes ndamala amene mukumvera nchona kuti amalawi 22 million kapatipa 22 million katipa 24 tinapasa udindo ndi ulamuliro mwa state president kuti azitigwirira ntchito. Yes. Pachizungu mati prerogative. Tonse udindo uja tinampasa president.
nde president akakhala pansi kusankha cabinet amakhala kuti iyeyo ali ndi cholinga mwina uchita konzati amaona kuti uja angakhale pati ndani angakhale pati nde akasankha unduna kapena akasankha nduna. It is very wrong for somebody to say alakwisa. How? Alakwisa bwa anthu 22 million tosi tingagwirizana zimalipeleka kulakwa iyo nkulakwa osaliso kulakwa koma ndi mwano ndi mwano kufusa ku ndi mwano unaona nga democracy ndi ansonda palitu zina simafuna democracy kufusa ku ndi mwano ine ndakupasa ni mphamvu Johannes mphamvu zonse zaine ndakupasa ndio panga diso ndenzo kufusa chifaino wapanga chocho we did mu democracy yeah you are abusing the democracy we abuse democracy you are abusing it. Yes, 22 million people president wanu mwampasa mphamvu asanke nduna nde wasankha nde mzita wala kwisa ana kasankha ine it's not possible. Ena kunena kuti nkhani zokhuza mwina kusankhako ndi mphamvu zawo angati utenga ine kapena utenga ine koma nawo akunena kuti nkhani yokhuza manambala anthu achuluka chuma sichili bwino maunduna usewa sakuona mavuto ena akuyankhula choncho. Kodi anthu achuluka ine mwaona nduna 35 ndizakuza chuluka anthu achuluka mupanga mesha pati penda kuuza kuti akamasankha amakhala kuti akudziwa ndikupaseni nduna umodzi asankha minister of higher education ndi pali minister of basic education ngati pali nduna umodzi umene umavutika chifukwa chakukula ndi education. Ku South Africa kuli minister of higher education kuli minister of basic education nde kunoko Malawi tinango zochicho simekapo ndale olana kasankha 10 munakanira chuluka oloteni olana kasankha 5 chifukwa ena ndi ziwanda zongosusa zimene ndi ziwanda ena anangolowa ziwanda zongosusa olokuti mauze kuti panthawi ili 1 koloko akuza kuti yayi ili filiko kwa mmawa mzimu unguti chiti chose mzingosusa. President ama achita konzati amaona ansonda ndaike pati awandaike pati amene awika aja ifeyo we have to say tend to be round shit koma kuti muyambe kuti yayi achuluka yayi awa yayi anakasankha awa kumene ko ndi mwano si democracy mfaike Malawi munomo we really need mindset change chifukwa kumabisala ku democracy ku tukumatenga chishango cha democracy kuti ndi ufulu wathu ufulu tuli ndi malire. It's not an open-ended check. It comes with responsibilities. So let us support the president, let us support the cabinet ministers kuti tipite chitsogolo. Johannes mine feta nthawi. Yes, Ngati dziko lino sili kutukuka despite good policies, despite good leadership yonti nalo. yes, Chinthu chimodzi nchifukwa chokuti ndife anthu ansanje kwambiri. ondifansanje Amalawi ndi anthu ansanje kwambiri. Moti inuso olukwanuko kumene muli kuti mvede musageze tayina makonani bwino mwasoka ena amene apanga sanje ulata kuchosana tiveniko ntchito yanu uyo sangayikwanisa sangafikepo swapo tinangokhala kantundu ka sanje akayika ena nsonda zalakwika asankhaja zalakwika komana akasankha ino iyayi nkona ambiri ma president athu ambiri amene amakonda dziko lino amatisinthe kaganizidwe pazikhala chinthu chokuti ichitentende limodzi koma chili chonse ndale akangolumbiridwa president tsiku lomwelo timayamba campaign ya next elections sitingatukuke. Mapolices omwewo amatenga nzatu aku Tanzania ndikutuka nawo mmadziwa ino kuti mapolices amene amaendera ku Rwanda ndaku Malawi koma Rwanda imatukuka ife yayi chifukwa ndibwereze nkona olemba nyimbo ya fuko lathu anayikapo njala nthenda ndi sanje ndife anthu asanje kwambiri sanje kwambiri koma ena amene nakuti so pena so bage mwina anthu andale simukuthandiza dziko lanu ena matero for we have got hard working Malawians koma nakuti mwinaso inuso yalima kuchulukirana ndena matero muti bwanyi pakani mwina chifukwa cha nthawi kuti chili chonse basi mangoti andale tose ndife andale inuso ndandale inuso muzavota of course tose ndife andale inuso makalembesa mukavota tikavota mulini wanu ngati Malawi mulini wanu koma munthu tikavota ngati Malawi koma mulini wanu kadili okay inuso ni wandale tu yes tose ndife andale koma now amene muli kutsogolo the active politician that's what I'm trying to do mena kuti mwina mbali ina as much as lawyers are working so hard I think program yanu yo muzaikweza zakhala nawa kuti apusa Malawi tose ndife andale achalichi ampingo inatola nkhani tose ndife andale kwa futi fende timaonekele muno ngati fende zigoba zanu zoti machimo ayi muzitipaka ife koma nanga simu kutsogolo kwa ife tose fese tingatsogolera so mindset change okuba anthu ambiri aja ndi andale akashigeta ambiri aja mulanga andale akashigeta aja anagwidwa anthu anga 20 chakuti mwana 20 chakuti andale 4 nimzira akuba andale akuba inuso akuba inuya kwano kumidia kuliba akuba umene kuchalichi kuliba akuba koma futi fete timaonekela amene muli kutsogolo nanga simu inu mukuyenda misongo ya Malawi siza kusogolo ayi Johannes siza kusogolo
kuyendesa boma sitimayendesa ndi munthu mmodzi, tonse ndife andale. Ena ali machalichi, ena ali muzikiti, ena muli ku media ku, ena ali kuma NGO, tonse timayendesa boma. Ndakupasa chisanzo cha Kashigeti. Anamangidwa anthu 28 ngati asali 50 chakuti. Yes. Andale 4. Andale 4. Akubanda andale. Yes, muna apa muli kumalawi Congress Party Ansonda. Kani okay. Kani alright, tilipo utigonepo. Yes. Kani ya sata. Ankatenga ndama kwa sata ndinda kulandali. Muna kumene ko sitting. Yeah, ini matawa tu matelo. Atolankhani anakatenga nawo ndalama, majaji anakatenga nawo ndalama. Matawa choncho. Asatana ndifeyo. Ine sitting yankule panopa. Malawi muno timakamba palibe zakukhoti malawi muno. Chifukwa cha nthawi Ansonda bepani. Sata anakatenga ndalama kwa sata ndangati. Yes, chifukwa cha nthawi. Matelo ino kuchenjera kwa matawa. Ansonda. Atolankhani sinatenga ndalama kwa sata. Ndifuna kuti fuse muyanke. Ino atolankhani sinatenga nawo ndalama kwa sata. Ndifuna kuti fuse muyanke sese. Majaji sana katenga nawo ndalama kwa sata. Ndifuna fuse muyanke. Maloya sana katenga nawo ndalama kwa sata. Ndifuna kuti muyanke fuse bwino bwino. Matawa choncho. No, sikuthawa. Ansonda ndifuna fuse muyanke bwino bwino. Muli kuchipani cha Malawi Congress Party MCP. Mudzachokaso kapena mwafika. Ndifuna mundiyanke bwino bwino fuse imene. Andi mulungu ndi mboni yanga. Ndikalowa chipani sinimalowa kuti ndichoka. Ayi. Ndifake ntola ku DPP. Despite kuti anandipanga chipongwe. Kudwala usandithandiza. Sinachoke. DPP inachoka mboma 2019 atagwira chifukwa chobera mafuta ya MCP. Nakhabe mDPP. Muchoka simuchoka. Sinimachoka ndipo sindichoka. Mwafika ku MCP. Ndimafika ndipo sikoyamba ndimafika. Susana kuti mene kuti mumafika kumaona kuti mwafika ku MCP. Sikuti sikoyamba kufika ku MCP. Yes. Ndinafika ku UDF, ndinafika ku DPP, ndinafika ku PP. Ndesi mnafika. Ndimafika ndafika. Mwafika. Ndafika sindichoka. Simuchoka ku MCP. Munapomaliza Ansonda tamva kuti mukayimira ku MP. Tikungomva mpekesera. Tifuna tive kuchokera kwa inu ndizoona ende mukayimira kuti ngati nzoona. Ndizonezo ndizoona. Menda nenera kuti vuto lake pamakhala nthawi imene anthu amakufuna. Ndipo sikoyamba tu ndikayimira ku Lumpist kumuzi kwathu. Ndaisapo ku Blantyre Kabula. Tikufunani. Ndechimene chimachitika uzipempha kumwamba. Chifukwa zina anthu amene amati akufunani anthu amfuna ngokudyera. Nanga nthawi ndiyokudya tu. Nthawi yakudya? Nthawi makampeni nthawi yakudya. Kodi mukudziwa? Kodi kudziwa so ndakhala lino nthawi lalitu. Iyi nanunso inatolankhani so mufuna so kudyaso. Thakiso yomwe aliyesa mfuna kudya. Nde ena amabwera. Yes. Akufunani anthu tikufuna inu. Nde umapita nanga si anthu awa akuti akufuna. Menda nenera umafusa kumwamba. Koma ngati Mulungu sanalola sunga wine. Mukayimira. Mukayimira ku Lumpi East. Akundifunanso ndi anthu aku Lumpi East ndi mafumu. Ndamene anantenga lupita na ku state chikucha. Anayipura mafumu ku Lumpi. Yes. Lumpi East. Kunali 9 mafumu ku Lumpi East. Anauza president. Mwina mukachite play. Yes. Kula president ife Lumpi East tasankha. Tufuna Nsonda. Inachibani mabweresa anthu anu nthawi primary. Mukabweresa wanu sidiza msupport. Ife tasankha kali Nsonda. Mukapange play. Anamuza president mafumu aku Lumpi. Kuti ife ku Lumpi East watu tasankha kali ndi Nsonda. Mukapanga ma primary ife sidiza kuthandiza. Ya kuna zimene ndinganena Nsonda zabuno zonse ku Lumpi East. Ndi tufuna zabuno zonse. Koma no muzonjezera kuti zabuno zonse kumwamba kukalowa. Chifukwa mtonena zabuno zonse kumwamba kusanalowa. Kumwamba na kasife tingopereka zabunozo kuna kwakoza chauta. Ndathokoza kwambiri, thank you so much. No, ndathokoza kwambiri ambuya udalise. Tikaita maza program atu ya TV Discourse program hii ndi macheza ndi Akeni Msonda yo anditu ndi mmodzi mwa akulu pankhani za ndale mdziko muno komanso panopa ndi second deputy kabisa secretary chipani cha Malawi Congress MCP. Thank you. Hazimafika tsiku. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.